Tá tú a géisioach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Bhí chuirde agus fáilte rómh ag eagrán eile de Podchraoladh na Gaelgals is mis Dúlra agus lom inniu ná. Róisín agus Lucy. Agus táid ag lé chuileród a bhaineann le cúrsaí na Nollag idir Brontanis, Spotify Wrapped, chuileród faoin spéir is docha go maiid sé cinál céáte cinál curcáilte mar a bhí idir fad ach sin anród a heithníon libh is brocha faoin bád. Muna daithníon céás leat sé go pod eile. fearr. Lads, cén chuil sib, éon scéil, chuna sa tá sé ag dul. Misha go bra, yeah, Tom go ma. Bhí lá an jazz an go mníú chuúmé amach ar hiúlóid an jazz ar fad. Bhí an aimimsú just fur, bhí se an óir ach an jazz. Bhí mé in Budapest le déine. Yeah, an random ar fad. Ach bhí an simú agam, to say the least. It's been eáil ar ma Insta. For my sochtín ach is cuma bhí sé fós an jazz actually bhfuil go mór dul go Budapest Gals ar se ban riomh. Bhí cúpla bliain hen bhí méid. Ní arm seán na déobh ní ceapam. Tá se go hálinn is Tá cáir sé an jazz. yeah an jazz. Yeah. So sin ceir a bhí ar siú agam sa aréna is cad fút a Róisín. Well, an teachtain seo tá me canál fós an máisiú go Nollag, mar se ag le chéadúir tá áam chum hain go an ábhar dearfachas ar mála agus choirte, tá cinna bailí th fór leis an léana. Tá cinna marall go mo bhreile mí Nollag freisin cinál imachla an taana dábhar le chéile san mat me gur bheith cear an mo bhreile, Tá bheith cear an Nollag se lutíoch le chéile. Ach gur bheith chur ridí le chéile. Agus céir a bhíar siú le teachta seo. Tá like slide an arm le cúpla seachtain so sinna like an rud a smooth tá tarla mo héal frí leid slide an seo Tá ba faching mo se. Ach máisiú go chud a smú. Má hím gohfuil slide an ar literally gatain a fiar. Like nílam hééis go léine nach bhfuil tí an ahrúháim sure nó rudéigen. Tá rud hín san éir mar chuinm hééis an editas from like class níhar me tí okay and then like caiici sin í boom for me teen so yeah I know karma. Carna, nó go dtíircha nó aim tá chuile chuna sin faoi láthir tá na scoláirí ar fad tín, Tá mé tosnathe caibh másc is a rééis ag bra ar an rangatós mo chuir ar an méid daoine a bhíon ag snéifert ar chuilerad nó meanfach because just ní féidir ní rud bhfuil agla arm of COVID nó aon rud mar sin ach ní an tá go bheith sin. Bhád an mar ama a bheith sin. Tógan le bhas gaáil leis just cos níl gurí fátíí sin é like ag techt sús chun Nollag agus gacard mar sin like báil an bheith célóra agus an bhfuil libh se agus a bheith an andalach gur dinner agus mar sin níl gurí bheith like sniffáil so yeah. Ní hé fiú go me gur COVID a hachans tá me gur like chohairt hachans mar é rud atá agat sa ach like tá me cheappa nachfuil mis contagious me cheappa tíidir gur like oh yeah sinuses like just tossing Dúlra blian na céime chaman blian na log just sinuses just tar rid híns fum tá daine an is cléarach nó whatever it mis sinuses a gúnaí actually buhall an fallach do gur sinuses tá go le se chuirú bit of changlan bit of folklore I know love a bit of that cén cean ar fearr changlan na folklore Oh god, folklore gone out. folklore smálam a UI níos smú ar folklore is málam sa actually is málam changlan mar UI ach barlam obviously ar folklore tá bhád níos fearr like a bhád níos mó okay se dúirt an bhean ar folklore Cús ar chola se sin Cús Cús chuna slitú sin CUAS agus tá na cúsa ag chudarm. Even am sin Nes Stór focail sever don chimhre Maidir na cuasaí tinnis. Aonach focail an lé leis na Gaelgals nó? Cús. Aber lom? agus an is féidir an Canva beag dáach chu le chéile, couple picture go like daine snífort agus choirt.
Just come and gailach things. Yeah. Well, tá gantí ar mí gantí na coolachta. Tá those the Danish and it's like, oh, the good old days. So like that was your peak, wasn't it? So like, yeah. I mean, bí me to gcóí mar sin ag sin bhfuil na díochta ar san na coolachta agus codad mar sin. But tá sé simúil go luúin si faoi na folklóirí sin argóin si bhíon agam gachlá now. Like, is máthlam teanglann mar orintanta bíon stórfocail níos severe, níos sinne, níos canúna an. Bíon sin níos deachar orintanta teacht ar ochlar puncaí ach gan bheith róúdroí an seo. Ach is máthlam an legan ar ochlar puncaí má leis na armadach ach Táíon an 3 gramadí lom ar teang le beidir go cuairún pólaíon céach is Ar Instagram. Dámbeoch le cean a ranú teanglan a bheoch an marall ar an 3 gramadí ceapan. Is sin hábháil sin na héal im lína chéime it was just class. Anyway, níl seo an topic a bhír ar Instagram. Brona mar chuirde. Bhí sé spéisiús a focail nua aginis, so. Actually, yeah, Della makes focail nua in A actually. Sperling. Spráil an fucking sin ar óna sagam riomh. Hurricane Anna. Hurricane. No, Oh my god, sin mise. Sílam. Is mission Sperling. Sperling le Bridget Mendler. Oh. Smab sa Bridget Mendler. Tá am go dagan a chuim náú folklórlam a chud is mú ach ar teanglann tan a rud íarns mise a chu litrach mise. Cuoine mar bháin bhí me ggurfah chulí glára a litrú, as nuor man an ána an ná is forma teanglanna so bhí meása so ceapan gur bééis sin an folklór tá man an mo chud sermiáil achas má an breanú ar folklór. Wat tarlíonn sé dom gachlá agus scoláirí má chóir agus orla sé inniu. Mún seir cadíon chuil gur exhaig agus í an ar chóirdí tú san ochlaré and they're like, no, and I'm like, chóirdí géis a gurn tú ceist arm. Sorry, tá iPad agad nach raibh agam ar scoil agus, I don't know, agus dúirt siad lom, bhí sé anáisteach, tá méid múna nó chláiste agus dúirt na scoláirí lom. Bhí méid seola takes ósa góir go mún seo an ran de bucht brona. Bhí méid seola takes hiag mún seoir eile ón scoil go sóisiilte ach dúirt mé lo go raibh mé ó heola agus bhí mé á rá os ords bhí mé rá os ord cuir bhí á ragam. Haí lena agus oscailge a bhí sé ar nó agus dúirt siad cén fá go bhfuil tú ag téasáil oscailge agus dúirt mé mar is sí mar chara í tá muid ag múna tá muid a réin tá muid burt ag múna na choláiste agus Larry image goil get one and a céile agus dúirt but on Larry and ship goil get last much in school and I was like, Larry. Oh honey. I was like, oh honey, if you knew the half of it. So we made I don't know, can't make grammar knew. I was like, obviously Larry and goil get last much in school. Came from Larry one barely though make rawa agam, you know, or money make rawa agam. Okay, rudháin eile. Agus mé múna feist le macara Zoe. So drastal siar gael school agus í níos ógach. You know, ní airna sí mór an gael gan péróid sa bhain school. Ach agus muid in múna feist literally just learmór gael gan chéile bhí se chódeas. Agus just shout out tí bhí tú class though í má seo. Gael get absolutely class agus just bhig mé really compórtach. So yeah, just scary sin ra. Chódeas though, yeah, like bhí she class and just agus when she on soltas freshen sin an rud like one of us. Yes. Anyway, Salamage. So tá cuasaí I bhád níos dearfaí maithiam agus muid ag dúirdum leis an Nollag tá atmosfér bhád níos deis an maidir le gnéthe orthe den saoil ar nó tá saoil fós lech I god an orthe an gnácrap fós le déanamh ach an mlíon rud dearfach éis thorú díomh an teachtain seo a chalíní an is gur féidir linn beidir dearfachas is sppraige I meastra scornach. Féidir go dosach mise tá mé scéáil sa teachtain seo go mé má fiile ar Raidió na lifa sa sean slás a bhí ham so be marrás sa bblion nó an man go mór gachtíar dín leirtar se cag dí sé chlog a Raidió na lifa agus sinna ru dearfach a hálamsa an teachtain seo tá sú go mór leis be sé spríomh arás mar bhíarm sosa hoigáil an agus tá sé an dos go just sleanú arás i seach nátí cheartm Táach sásta fé. Yay! Tá mé go bhróide las an scáil sin class.
As babe actually sa studio. Whoa. Oh my god, class. So class. Tom rilí snú le bheith mar like a Curday guest Curday sin E. Oh my yeah. Yes. Okay, Ariana. Mariah. Anyway, anyway, dumsa bí seachtain soún agam chéileigh muid tugann sibh chuir seo árágam má nano ar an danach mar tá si blin as na tutíní. Wow. Yeah, nach sin class. So agus tá gaiir go hénta lei. So agus freisin bhí orthaí airí as siúcra chumá ag an am chéine. Yeah. So co-jacker dear gribh an Nollag. Yeah. So literally go homeland like turkey for like uá ach tá gaiir go hénta lei. So yeah, bhí like dinner jazz agin, well, dinner an lón agin agus yeah, bhí just like hawk agus ruirtí mar sin agan lena chéile agus bhí si go hálinn. So yeah, dearcinn sin chuir a bhí an dumsa. Cad fut sa dils? So neart ag toirú na léint seo gnása le Dúlra, so si na rudí beagas dócha na rudí is deise, so tá mé ansás a gohfuil séisiir na Nollag búilte linn agus Jeganá ní hatníon arán Nollag lom tá mé im grinch go pointe, mar agus mé ag fása níos bhéthe ag déanamh cleachta ar na Harrán Nollag, le bhí mé ag gúpla cór, bhí mé ag gúpla ceolar, ag sin an tráid, agus bhéthe ag cleachta na Harrán ó hús mí ar fór agus brain dóibh solar tháinig mí an Nollag an éair ach marheallar COVID meam agus grahan ceol ciileá imethe mar ródaigh an seachtroch a bhí agam seach sa bheith ag múna. Ní ra méid sin mór nó canna mór an ceol Nollag blion agus inis tá mé gafa leis. Ní mé mo grinse hiile chum fáilte rih na Harrán Nollag, so tá mé fearhásta go bhfuil ceol Nollag arás agus sin an rud beaggus dócha atá dom chamad ag Dúlra. Oh, go hálinn. Ringim má darmad seo scéal dearfach an log bé Alswin agus Sinead sa tír agus bé Rachel sa tír. Antlach sása. Oh, jazz. By mother fudge arás to chéile go lua like or yeah, and you're to look like Tom really snú lower fod eáil by si go hálinn. Ag chéúir lena chéile Nollag rúnda lote. An sibh ré don dadí Nollag rúnda, obviously ní féidir linn ein rud a rá ach nílam Tá mé ré Jeganá ní is gachtainna a bhfuil aithna acu orm tá mé thbheith lastminute.com le gach gnéid an saoil ach gin chiad ó riamh tá mé ré le forhar mar bhrontanas cheannig mé mó bhrontanas an lá ar herring mé an talam ón háta. Fair play. Ní hálinn si go minic. Wow, sin do chréit a dúils fair play. Oh no, bhí mé just chun rá tá níos mó le fáil agam tá rud amháin agam, well, rud amháin agus rud like an bheog bait agam, so just caithí mé like I don't know. I knew this one. Tá sé dacad mar le tá go min ulas féad lúta ach orintí tá sé dacad cléad sin mar tá like oh no is máil man duine se níos mú na 50 euro nó 50 euro nó cepa chuirtá like néit a bheith tíach like leabhar nótaí áiltchób dúir a chéad. Ach níl si gur le th fór ach neird. Yeah. It's not into like, favoritism or like an mar sin. I know. Ach like fiú like capan másfred ag gur duine bit sa grúpa bheitá bhain gur níos mó chatha mar tá sé ní sucra. Ach tá má cheappa go beagna choirt fátam ach tá ar an fach go dúir fearr fástaid ag matheach. Tá sé ar máach ach like tá choirt chomáil le fearr fásta. Sorry, to Gary. Gary is iirechtí le bheith really cute go tras. Hi Gary. Hi Gary. They said hi. Tá sé ar nós like look nó cut nar aigen. Bhí
Bhí sé an chiún chuin rá. Guttering. Ach Tá cheappa go an nach ré tá rid fátam go máama Camardáils go iad a fós mu iad a rilí dechar rudí heachtó. Forma bird feeder ró trí blianachan agus fósbíid se cairnt fao as nuideach coppla euro agus blianta eile chainhád ní smú agus fachtarmatan teige fi an den lei, so ní clú céir doíos marró agus chudala go chláán tá PC be go fátas cinna aibnamach céir róthairs mai cinród. So bug nachán. Ná sin. Tá an beag nach gan le chláán. Tá mháam déanta agam agus tá chuil chathaircha beag nach déanta, tápáistí có ééis go le ceannach dómh nach bhfuil honestly, bheoh mo chuil chairá le just V-Bucks, it's rud é or I think it's Fortnite or Minecraft or one of those things. Anyway, tá actual ruddy fight agam though, because I absolutely refuse to ceannig na rudí beaga sin. Mar duine sé derma gan sé bhí, bé sé bucaí ará gur cín eile. It's bralam brathnúir who go scoil bruntanish, yeah, so tá cúpla road fight agam gansaí agus ruí mar sin. Yeah, ba sé glóte. Ach, yeah. So eagrán Nollag. Bhí tú rá gur bhfuil tú cósáscail na eagrán Nollag arás. Céin eagrán chug thug do chuid spirit Nollag arás dit ní éana sin aonchéal ach tuigeann sibh céirtá árá. Tuigim céirtá árá caiimar ní léon cean súntaach a heasan amachtam ach is bralam na sean cín caiimrá na carúil rodíarnos ihe hiún Silent Night or nói. Rinne mé carú le gorman iniu sa rang an nílas agam mar thuúla se bhríomh de Wexford Carol tá sé go hálinn cean tradition a gaiilechatá a clásica ó héobh stíleide agus sam just gafa leis agus an cóceol an harmony agus gacrúd a bhíon gceist ag amdó is sprála mé go mííon an chuid ceol le clúiste dacha sin an rud a haithníon nom nó go mííon an éile fád có buinteach le cuairsaí ceol agus cuairsaí ceol có fitte fúte leis an bhéile. So nóí tarnear cín nos last Christmas sin éime cinnal guilty pleasure. But tá neart a daithníon nom agus ní an ceannas fearr le a fiocha bairm smaoinmh. But chuirt fú féin céirtíad na eagrán Nollag is mó a haithníon libh. Tá mis sé ceibh go chríd Spotify-is mar tá sé chodaach chuta fico mar ar an mhaon san na gcónaí ach géiring Somális bullabus. Smála bullabus. It's bullabus go léir. Cin fuair me sin? Cin éire sin? Jingle bells. Oh yeah, jingle bells, yeah. Oh yeah. Agus cin ceann eile smála na cíine ag Paul McCartney. Tá na háin sin go má agus céir eile spálam Feliz Navidad. Is bralam Feliz Navidad. Tá seachas spríú. Yes, bralam ceann sin. Agus tá ceann fecim Dúlra. Dúlra for spríú le dún. Tá mar ré. Tá brónar. Bullabus. Nílas agam bhfuil se bhan an le clogíní a chlostal. Nílas agam stopú an tafad an sin stopú an chaint, but Jimmy mé ó mo chlúisiní tá mé mo hiomar ceol anseo agus fuair mé clogíní i ggur Bullabus, jingle bells. Tá brónar más an gursteach. Cónach. Tom, ag brathnú tríd mo ceáin liste Nollag fhui láthair. Ag brathnú cén cí na cheasan amachtam. Navidad mar luigh tusa Róisín, definitely ceantas na fiú Ireland. Just co-spríúil, just gets it in the mood. Céir eile, underneath the tree, Kelly Clarkson. Space Show. Sin agah? Fuzzy. Agus Let It Snow le Dean Martin. Oh, good ass. Oh, yeah. Cin seindas a haon chip se sechan, mar téim se Christmas Classics
agus orintí Christmas crackers ach ní héim seach Christmas hits a jo fá. Tá go leir chud an nach náúm. And then obviously Ariana Grande. Counting ring me ever sin. Ag leir trí Ariana. So tá Aaron tá sé mór TikTok ceapan faoi láthair. Ach an cholín Sabrina Carpenter, I've known ó leithna goibh orthaí ach tá albumm mac golóir aici agus tá Aaron amháin agus bhí sé go thomláin viral nonsense an tam bhíar ach margaíocht den scoil, like tá fuair margaíochta éis aici mar chum si like variation nolagúil den Aaron agus marghealgar sé có viral sin tá sin inis héistal viral chumá agus just ceapan go sé cócócliste tá sé actually cócatí chumá a nonsense Christmas an tam se ar an Aaron. I don't know no sé ar Spotify though no má tá sé dúach ar TikTok I may actually check in. Oh dhearing go bhfuil fao ná se mata se bailí viral thurba. Yeah. Bhín skippy galore. Bín. So yeah, bhfuil éisiach lei sin bit of crack. Goir. An cuihan libh an taran Nollag a rinne Justin Bieber an é mistletoe an a rud sin. Oh god, just tháinig sé sin ágam agus bhí me gafa leis ag an am ach an sin jeisi sé an taran sin and I was like, nope, that's the ick. Tá Aaron no go ar an album sin though actually go a hatnín gomórlumm tá ceanháin fa la mar tá sé featuring Boys to Men I don't know tá sé size like R&B Ooh, yeah. agus a cappella version an ag deire an album agus tá sé actually anhá tá dúils ag Chris agus mé ag leir faoi beagach ach yeah, no, tá actually an bul go mór éisiach leis. You know, gachard eile it is what it is ach is málam an taran sin falla lá. Céir le betórann sin bheocht na lads agus cótaí mór bán herb. I don't think gur ó an Nollag a bhí an ach bhí like cum an Nollagú herb. Bin I come it was like stay now baby if you got to go. Yeah, and counted. Bhí literally just ag leir fao sin le mám. I was like, oh na air an Nollag é. Tá like tá clugí ní an nuair a hís agus capan gur bin an taimród agus tá fí seán like tá si ina good like filas mór a bána. Is bralam gomíon inis an nós an gomíon Aaron pop in úsáid, you know, sin an rud atá déanta ag John Lewis agus áisina mar sin ganúsáidan siad Aaron pop agus gnéanann siad legan an séomh gin Aaron agus an sin a rétar é cinnal ina Aaron Nollag rinne nílas agam cé rinne é beidir gur ESB nó áit mar sin a rinne é le Only You nílas agam bhfuil an taran sin ar all you needed was a love you gave. Oh yeah, ó tá sé rólas agam. Oh, is bralam an taran sin cean sin Aaron is fearlam agus is bralam an nó sin, you know, Aaron Oasis a chuid an rud mar sin agus éú so agus é an buúna in Aaron Nollag. Cúna becan sin is Lily Allen a bhíán agus has si ar song le Elton John. Éonar chluis me sin inis me like, Nollag. As ní ó an Nollag a churbit. I don't know an bhacha sibh ar Instagram nó like TikTok nó rud ag an afhí siad ag tafid like ad fógra nua a gcóir Guinness agus you know like an taran like icónach a úsáidtear ag am Nollag bhí like rinne an chuid daoine like reels agus TikToks like I don't know chunkerí agus rí mar sin agus bhí siad an I kept my mail first if you nílam go homlá cín agus ní bhór mu rífos agus ní yeah like an así cheek at Guinness ó héidir eile lads tá mí téis the PR packages sin ar fád a eáil tá an siodíh okay ach arénos literally hosig mé cuioine agus mé bratna in reels mar just like tain an Tehran sin like I don't know like just I don't know just tusní a cuioine like just cójas agus nulagúil agus just mohím like compórtach leis ní fiú well níl me gurí rá ní ólam Guinness hééis just a bheith éirí ach ní óla mór an de Lucy ólam Guinness chuile lá be agus sinna fá gur chear gomach an PR fá amsa
Tá má gléiste mar Guinness in Bhí mé literally chun a rá chláig an bán ar fiúnta Guinness. You look like a pionta Guinness. Is sin an compliment just fearr a foiid ag Róisín Reeve. You look like a pionta Guinness. Although ag neomh there chuanta sa meme sin am miss niche pop culture references sinna an mollas ar for medio. I mean, is é sin, like, bíon airta méochar an ólas bhí annach chuid rudaí, tá mé ddíochar nó seanbhain, mar a léirí mé níos luatha agus an scarfar me cean agus fecin beidir go bhheicach na history céirtá gceist agam tá cuma arm ar nó sean mná aniu ach bíon ar Róisín méochar ar an ólas ar aon rud atágtarú mar le pop culture saoil mar tá cónaí arm faoi chloch. Dús. Oh God. An bhfuil aon seo i ggur Róisín actually. Oh God, here we go. Tá leiscéil tá bronar má céir rinne mé ceart Lucy. Má tá aonar agad ach pop culture atá an so fair. Hain Beiidir gur like sound gagan or like I don't know. Ach an bhfuil aon like predictions a give gur fis fitry. You know, Nora Ekin shiv like where are predictions as gailga? Tóir sin to predict, so Torhi? Okay. Ein Torhi. I don't know an she'd feck agat like air Twitter no einard ach like Takeen on Granver on Vichanuan on August was like Chucky Justin Bieber amach le air le air on August by like na foranmica pronouns foranmica yeah by Edson like you know like a sé in úsáide agus by gatain like oh my god and she chocked amach like and Chucky like dare he say oh no like tá sé faoi isa cos bhíonn sé gcónaigh like sin gradú like rudí mar sin agus like bhí ceann eile an go mai what's his name Pete Davidson agus your one a Wednesday le chéile rudí mar sin Oh God. yeah an einrad ar intan agus Well, chadig me neomh Cuirlib an drama look like Kylie Jenner agus Travis Scott couple míochan. Chadig me neomh go cant go bhfuil se súla páiste le i híntala, but it's like pure like gossiping a pointe seo. Ach den chaint me scéil eile neomh agus bhí si rá go neacha si ag go cethir céanna ar rá Etlán príomhaach ag an am céanna ar lá céannach níor si tásta gáil ar an Etlán céanna. So sin just lofa nach bhfuil like níos a bhfuil échad ó fear mar ní an chléún ach smáil bheith léomh faoi. alt faoin na Kardashians actually like chunas a chuirtar bhéim ar na chalíní agus like na buclí like sa spotlight na péad bhí se an similar fad. I don't know beidir Ryan just say Róisín actually. Beidir. I'd say go Ryan. Tuna bhí ar ganing mar go riint ar mar scéal peblií mar fatar go bhéh cumar mar nás nach me duna éród a chu léomh seáfud a rin le ach beit gur beh. No, neartar bon agat Róisín neartar bon agat. But yeah, má fhaint má LinkedIn, tá má flash out. Does gom tá tuairt neartaíon if le Jenny bhí tú an radio bhí tú flash out ar an radio mar ar féin. Bhí an flash out áéis se. Bíon tú gnáthach bíimeid ilig gnáthach. Yeah. Be man níos ána le chuáinas is grasam. Chain bu man gnáthach. Cai mé LinkedIn a íslódal gcóí Jane man darmid faoi cai méid snú ag postáil air. Tá sé go má mar catú bheith le tambis sé íontach agus a brutí tarsúlam, Tá sé sin íontach agus bheith tusa íontach a methe go bfuil lomsa. Ganartha why like I don't know just aber is me se Lucy tá me sé íontach. Yeah, hi a chuirte. It's leir sin. Yeah, sinné. I was just like selfie. Hi. Hey girl. We're postum. Actually no. Not we're postum. Conra Shaladach. Yeah, Gadira Conra Shaladach. Your ma. Okay, are Walling Larts free Spotify Wrapped? Oh, bevrálam. Okay, come in the picture alls. Tásig na gals cholimh bil ben mise. Tá heappa snéad freisin agus Lucy gochud is smú be mit an obsess a Spotify Wrapped. Agus sinna chéimhíon bhí mit an
breanú ar na stats mu hain mar an níorsan díach cechi raibbe se breanú ar statsling hain le Podchraoladh nó Gaelgáil, so bhí sé go dasam gana breanú ar sin agus fan go bheice leis caite seo. Ok, ar fá éigen. Bhí ús féad na héistóí aing idir mí anargus mí feabhra. Níos am cad a bhí tarlú. Ach, a jo, sad girl spring, a jo. Probably Raidió like an blian or being daine géirí like rudí nua at fiocas or something, I don't know. No, tá is a gom céirn fá go raibh líon I suppose líon na néisteoirí ordathe an uair sin bíonn na hagalmh i gcóir Hibernia agus i gcóir agus beidir nó chuir am seo rá, but bíonn sibh ionach agus sibh ggóbhú do scrúdathe i ggéisteach linn agus bíonn na hagalmh an seachtain ribh. So is brálinn sibh as sinnéanamh, Jane a rééis sé am lína, carann si go mórlinn agus carróid leúnmh dé liv, but ja bíon na hagalmh a gcóir na MGO-na ar fad ar siúil i mí fearra sin an hála jarhan. Oh, grand. Tá sin ar nás bheit siúmar na Gaeilge agus an teachta bheith na orals arsúil thugach dtína seach go chéadúirí agus just like, I need to learn. It's like, okay. Táid go léir mar sin. Conna bhfuil tú hééis méid bhaint amach like. We see you. Ar bhealachtas. Ar bhealachtas. Cíanamid ar fáda. Oh yeah, cinse rinneid ar fáda. Stáis a cheam gur Harbh spéisiú na nucha seach fan géad go na dtíine tá géisioach ling fuair siad amach faoin I fiche féad dó. What? Sin crackáilte. Tá trí fan géad OGs an agus tucha deile nó golóir. Tá crackáilte. An episód a thosa a chud is smú daine leis ná an count sin is de iad ach. Tá mai ceappa gur bin ag cána X. Bhí sin có granver. Cé bhí an ceapan gur Rachel. Bhí Beiidir? Ní an mis é ché tá bheit sin mar. Jenny mé seáil inis. Yeah, Tom, literally ag déine seach. Clí, Rach agus Al. Déine yeah, God tier. Yeah, is measc an anmhathú sin. No, yeah. Formmuids ráta as cuaig formmuids cehead punt an lí, so tá duine híns mu sin you're hanging with low. Okay. Show yourselves. Taspándí Right. Agus chuir tá spéisiú níta tú mar go thuirt go fodfuil marhfuil tú hééis éisteach leis, so ní héhfiú gur hater bhí an. Is duine it's éis leis agus sin bhí no, ní málam na cailí ní seo. Ídomsa. So yeah, formmuids cé a seach géad fan géad níos mú leantóirí, formid seachtú trí fan géad níos mú éistóirí, cearcha fan géad níos mú streams agus tríocha híon fan géad níos mú uadach leig. So, just sus. Sin so cool. Sin aontoch. Tá muid an bhuiigtíomh a chuirde as bheith géisteach léin agus a bheith léin in ábhéile sa fethe agus tásúlagann go leanaí sibh i ggéisteach in ábhéile sa fethirí. Is cum más a ggur aglavéad an óbhachan nó don spring. Tá muid an seotíomh. Céad fan géad. Oh, sin go hálinn. Nachil se go hálinn. Like, hím really, I don't know, because ní bhíam ag smaoinemh, I don't know fuh seach, like, agus muid ag tafud, like, ní bhíam really ag smaoinemh ar an made daoine a éisian linn, like, just being like, oh yeah, ba méid leir leis na galas an you, beidir go éistóí, like, tror linn. I know, like, capan me se mu tain agus sinné, like, beidir, like Betty King, obviously, she géisteach like, obviously, agus, like, dufrachu déach, ní ceapan go bhíon aon an eile. Jane bhímuid ar na chart ar Spotify a bheith céad trícha trí lá agus an bhímuid ar ifide 16 lí ag puinte, which is mad. Támuid mar an Podchraoladh smú go chuicéad chu go 7 Támuid a top 5 go 2003 be go 2000 sin top 10 go 3000 Stad. Yeah, I know. Wow. Okay, má begach ré galan dé.
just an féile marrá aine támuid sa like top cuaig na aigen lever dal chur clip an bhrálan sin eáil like sin có cool. Bhrálann sin. Chirrmaid amach chuig episód 10 agus san noblan is chuicéad 8 nóméid a bhíon sin agus bhí daine géisioach le i tríchadó tír agus chun na letóirí sos kids sa 16 fan géad so ceapan gur bin na status smó tíra smó Éidean UK America Canada agus an Austrráil Dun sin céal sin céal gur mí maigah a háide as é seirte? gur mí agah spéisiú na stát eáil níos an go fás má a bhreise síos agus tucin an tuiscin níos ard so is léir gur haine an eagrán sin le daine so like an sin tú cinú oké bhfuil é an bhealach meach man an solas ó sin na thuirtlóm agus me bog goráigs me cruchu ábhar nu so an spéisiú. Sin éis bhrálam dá níonthach Instagram rud like Instagram raps Oh my god. Bhrálam sin. Okay, Instagram tar dagbalum tá smú. Hey girl. Hey girl. Hey meta. Oh god, yeah, it's trilog feeding umbrella céan inis. Ach inar ire gachtainna, I know gunnar mar seo like chuig or inis sa fud seo ach táid cóbuíag asibh ar fad gur míad mágah as blion dochráte álinn as éisteach linn níl is an consol se fós éisteach linn. Ní le mé. Like chuige duine is mu David hían. What? Absolutely. Like tá bronar. Yeah, like yeah. Wow. Well, anyway, gur mí mágah. An léonar dala le rá. Cin cuma a bhí ar mhór spáis bheith rap féin. Ma chean a Harbh basic Harbh vanilla ach bhí órán is nuachta bhíh na pussycat dolls ar ihar a hían Bhí gúnaí chuidcha aisecha mar ihríon mar le téim ar le lá amháin nó seachtain amháin a rinne blianana just bin orn amháin am ar lúp go rud ar fád ach mu cheansa Tá mé ceapgur de cheansa cool Lucy ach mu cheansa is siadach super basic. Ma aib le mochián ná éisiom leis an seinlas le chéine chuile ihe. I don't know ceapan gonir mé seo an orhéarna chumá. Éisiom leis an seinlas le chéine chuile ihe, so marhealar sin it's literally mochián lista chulasáh. Like sin céir atá an Spotify Wrapped. Tá eagrán nó go well, tá cúpla eagrán eile an. Tá Disaster le Conan Gray is bop cearta é bhulhin go mór éisteacht. Honestly an talbum sin ar fad agus céirdála As It Was sin an and Settle by féin Freaky Deaky sorry Gas Coconuts by Kim Petras Coconuts yeah All the Time Lazar Larson shout out to Rory. Bop ceart Want Me Baby Queen She's All I Wanna Be by Tate McRae. Yeah, like tá eagrán má an ach pretty much sin é. Oh, agus Josh by Peach Purcy. Oh, love Peach. Taylor Swift agus Kulasov. My top 5 is React, the Pussycat Dolls, You and Me, the Flume remix, le Disclosure agus Eliza Doolittle, Woman, le Doja Cat, As It Was, le Harry Styles, agus We Don't Talk About Bruno. Oh my god, iconic. Agus na daoine bhú bheith géisteach love na Doja Cat, Dua Lipa, Harry Styles, the Pussycat Dolls agus Little Mix. Yes, bralam sin. Tá cho basic. So on brand. So on brand. I know. Wow. Púta those. Sin bula faoi thum. Trad. Ní rainí mé an tólas ar fád mar ní bheith clú a ggéine chéine letain na daine seo ach so bhí mé géisteach linneart ceolrád im lína mar am gach blion, but bhí no credit bhí mé déanamh mo thuúláán trad im lína an cuihanna bh tús na bhíon caite bhí mé ag géirí le túú a na seachtainna ólam. Now níor airílumm ach deirlumm I think like
céad siú nua óda am lína Wow. dearlam rádaigh ní beidir seaca beidir ní seachtó beidir seachtó ochto leir le anna ní bhreislan faoí agus bhí an ihar ceart agam an teachtain scate, but so an príomh banna ceol ar éis mí ná trip so sin banna ceol atá lonathe is asna ach tá duine éigen bhfuil leithna agam arthú tíirnin ó ligach tá sé sa banna ceol sin an they're a bop. So on príomh-track ar éis mé leis ná the Sweetheart Reels lo, so bhil an goláidir iad. An sin an dara alíntor so is mó a bhí ar me lista ná creidé nó nácreid Lizzie McAlpine. An trí in lína. Oh really? Yeah. Na tá iontas orm nach Tá iontas orm nach raibh sí mar ihar haindom because just éisiom le héan tamar fád ó bháidin go híthe agus an sin má chara Jack Warnock, ghail gur eile deisi sé albumm nua im líana agus níléon iontas orm gohfuil sé ar melissa mar an trí duine, so shout out go Jack má best bud ar down agus bhí sé a bhí arán aige ar an lista chomá i mo top songs, so neart trad, but sure gomáin sé mar an ggéine an bríonn se thugan Hup. Dearhan gomáin sé, so look ní le mé mór an faoi sin because ní bheith leis an rudí rólas a ggéine, but just fake I'd say cordógi Jack Warnock just shout out beag Jessie sé album nua dar bhena le solas faoine na Jenny agus tá sé an-shave bit of a bop, so bhil an glóidir sin just gonna plug é sin but bin má Spotify Wrapped Sin go hálainn. Níl Podchraoladh na Gaeilgeáil sa top 5 tá brother. Tá sé má top 5. Ní ach éistem an taim Podchraoladh éisiom leis ná or bud, like ní éisiom na Podchraoladh, so ní bhór mé aon stats. Oh. Yeah. My fiance it's morbid, so sin like true crime. Beyond the Blinds, sin like gossip. Girls X Level, sin rud féin Playboy Mansion. The Always Sunny podcast sin faoi It's Always Sunny in Philadelphia agus sin Celebrity Memoir Book Club léonn siad leabhar le celebs agus sin siad play agus sin leann siad faoi so sin níl gáb sa leabhar leo. Sin cool. Cos ní man na díú se chu leabhar. That's my red flag. Sin ionintach sin ionintach bhfuil réim se có lehan agad bhí réim se có cún agam tá mé có I suppose stereotypical is I suppose a bhfuil comma orm Moyenne sin kill, you know what I mean. An príomh cean a bhí agam ná the two Johnnies. I mean, is bralam the two Johnnies, piece of príomh bhíon an, but ag an am céine, I know dochaoine orthe, that's an ic, is cum am. An sin an dar. Ní seach neir. Is bralam it, take him on phone, nach that nín siad le daoine ó heh, you know, beidir munar culture who nach that nóg siad leat, but it's bralam an size gran sin, an size green sin. Go pointe, you know, brahan sé ar an ábhar, but Cavan she'd grammar. I know Gabin she'd come sport go am go ham, but look. Sure, be much alone. August and being gachtan. Yeah, good jerk. August and Shin, Bioregan, August, much na and 3 cam. August Shin and Pain 3. Cute. Wow. So Shin on Spotify Wrapped. Adas. Spotify Wrapped a chuirde, gur mín mágah. Agus sin rap. Yeah, bhí mé dúr chun rá, bhí mé chun an líana sin an Róisín agus goid tú é. Leonard. No, rinne tú é hana féin, rinne tú é. Gurmid ada leis? Tá seo like fáda earring. Okay, a chuirde nílach nóméid spach agan so gur míle mágah as éisteachlinn tá muid chomhhuiigh asibh dúirt muid sin 2 milliún uair faoin am seo a gur míle mágah as éisteacht ar ngrá sibh agus dar nóí is féileh éisteachlinn ar go eagrán eile. Gur míle Daci muid go bhílas fitrí sibh. Nollag hána! Go fáir go bhfuil sin.